Það sem eru leikvöng, þar er gaman. En það er ekki alltaf hopp og hí, því það getur kviknað í. Ha? Þess vegna ætla ég að gefa reikskynjara í ár. Það er ekki gaman. Jú, ef það kviknar í, þá heyrir svona Wíú, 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 wíú. Ætlarðu bara að gefa eitthvað? Gefðu frekar gjafir sem bjarga lífi barna. Sannargjafir.is